Namai Brotherhood Sports Meet pe pi bang gene chu ze kam peria. Anui ze pi yi ze pe pe Tingwang peu ze to de lei. Hengeu tewbe Brotherhood, pakenabe Brotherhood Sports Meet gu President Azang Iraksube Pame, zai anui gu ZNBC Tamenglong Church gu Pastor Iramlungbe Pame, aine anui gu Conductor zai Youth President Pauro Disuang, zai anui gu judgesme, Hainingneime, Lungtobui Pame, Igimneime, anui gu Nriachibanglo gu Mathai, Tingkupau, Secretary, Hangsekia Teipeu, zai ge sangtew ze wangme, apui apeume, asikiname, zai ge anui nzie bak ge wang aime, ntewbe na ze, ningnui wang ai beibe ziegene, Tingwang peu ze, pibe peipeu ze to de lei. Namai ge, pakenabe, sikina, Brotherhood Sports Meet, bam ra hangge, anui puiname, Tamenglong ge bamme ne, Tousem Subdivision ge bamme, Tamenglong ge, penui tei sap ze bamme bau ne, anui ruage, aigum ze mâ ta kibe tew ngaibe ze, anui lungsing ne, anui welcome tew ze anui lungsing ne, ketobe pei gai de lei. Anui nzie bak ge runne mak ge Ninglo bak, Longmang bak, Kakum bak, Kapi bak, anui Assam ram ge, kelo riak sekui ze deset bamme, aigum ze program tew gaibe, anui gechi chai ga ga lei. Anui wang hero la bam lei. Mâ ge program tew gai leu su du, beginning gu tew, zai, pe gu club, pe gu team tew ze anui ntha kan sui lei. Kane namai ge, anui kanghung ramme ne, anui ruage, peram peram, penam penam, hela kau du lu mak ge, penam penam ne wang ze, mi tewchi tewbia ze, mi kanthabe, mi gu talent teilia ra hangge, pihi peibe ze du, alambe pi tew ze, a suibe i, penui ze salia gai de lei. Anui paube ramme, anui peume ramme ne, tingting kage, daikau ge ning mau bam ramme ze du, hemai anui renabe rehei wangkeu zene, apau leine ga ze, mui kat tewchibe gene, keduibe, mui kat tewchibe gene, kengambe ngau ra, kacheube ze anui lu tei ke lei. Penui gu team zene, press towards the goal, cheu lei. Nang gu ngamki ge ran kai lau. Nang gu ngamki ge nri gai lau. Nang gu ngamki hangge pakai zu lau. Kacheube team lei. Dega mai, nggipui kanthabe, zai volleyball kanthabe, kacheube runne ngamki hang anui ning e mak lei. Anui gu ngamki kecham chambe la lei. Mi hanggesame ne, leusi kaketewbe ngam le ra. Mi hanggesame ne, contract tewbe ngam le ra. Mi hanggesame ne, pelu tewbe ze ngam lu ze, patingkum tew lu ra. Mi hanggesame ne, gipui nta ze, ngamki kai lu ze ngam le ra. Kacheube gu team hang i ne lu tei lei. Pau ziegene, anui puiname, heram kedeume ne, anui ram ge aigumbe team pung lu ze, aigumbe topic teiwang ze, aigumbe tournament organize tewbe ze, anui bam kume leine, wang dai ra du anui gu lak kau ra hangge, ya nangnui ze kiam gai de lei. Chigum ze anui puiname, kedei perei lungbe ziegene sa gu lei za, anui Assam ram ge lungbe sona, penui a, heram kedeume lei. Penui gu district headquarter ta ra hangge, Tamenglong ta ra hangge, penui a, na kene tala wang lak ze, nzei ze bam gu misongga bam ku lei. Kane anui a ge lung ma, anui gu district headquarter ta ra hangge, Haflong ta ra hangge, kunta ka ketu nang mak ku ramme lei. Zai, nra tewme kahereume du du, anui pung hereu mak ze, ambulance kuai kalo gu mei, nune, mi gu gari reserve tew ze kuai kalo mei ze, anui a reheu ki du tezun lu ze treatment tew dibe bau lei. Kane anui puiname anui ze nggia ze wangkeu ma, penui lungchuk ze, anui dage wangkeu ma, reheu ki ta ra du, penui ram ta ra du, neka du mpui ki sia ze, tadau lak ze, kechai pum du mi pum ne pa ze, kanrame du hena lung lak pui du mpum ne tuâ tat kau lei. Chigum ze government ne anui dage facility kibe pei gai bam leu se du, anui runne ne, anui gu ngam ki, ngam ra ka mak ti ze na, anui puime ne anui ze kethebe ne du anui ngam lak lei, kiname, puipeume nung ga. Chigum ze, namai du, anui dage wangchangbe ze, kat kat ne kat kat ze zuchi ze, kat kat tewchibe anui kedak ze, kat kat lui ngau dau ra tewbe ze, aigum ze nra ngai ze, Zeme Olympic ze anui tew ze, penam kecham cham hang ru anui tat tat kai de lei, ze lu kie ge. Kane aigume du hangsame na, mâ negative hang ning ai lu ze, aize mission kecham kau lei, aize Presbyterianme tew kau ma lei, aize Herakame tew kau ma lei, aize Baptistme tew kau lei kacheube gene du, Zeme Olympic du anui interest mak du misongga bam lei. Kane mâ ibe tew ra hangge, anui du nrang ai kau luge, anui negative ning mak ka lei. A kiname lung, a sikiname lung, a puipeume lung gau. Anui paupaime, tat tibe ting ge nung kasakeu da, ngkau ning mau la meibe, correction tew ra pehî sing de lei. Chigum de Zeme Olympic, anui let kai kau luge du, anui paume ne nrang ai ze, anui pau Jeremiah ne convert du nrang ai kau luge. Miramme misongga ze wang de lei, pa tewchi du teilia, chigumbe gene, keke du zuchibe runne mak ge, mâ puibe du ngau ze, zai, kanthabe gene, sports gu quota gene nukli du ngau misongga bam de lei. Pau ting ge anui du, aigumbe ge lung kai dadege, Zeme Olympic gu winner gu trophy a alambe pi ni ne pei ai kau dei, ningnui haimena chi ra hangge. Nemai ge anui sime ramme, anui kanggungme ne, anui dage tewkeu aibe du, anui ngaime ke lei. Anui ke lei, wang dai rabe ting ga, anui du, penui du nga ke lei. Nemai a penui ne daikau, daikau gune, zeu ze, donation drive tew lu ze, willingly donation peipeume du bam acheu tew lu ze, anui ruage mâ kibe pung wang lei. Kane, nchomai wang dai rabe ga, anui du, penui du nga ke lei. Mai a anui nzie ba kere tew lei. Rangge ze na anui, Laisong du tew ga ke lei. Rangge ze anui, Lodiram du tew ga ke lei. Pe zei yibe bam anui pei lu ze, Assam ram ge Zeme lungme, du penui tei ntoneibe ziegene, penui teibe ze anui cooperate tew zene, misongga ze anui kantabe lam du kantabe ngau lei. Zeme United Club, Zeme United Assam kacheube club pungpa kai de. Pungpa kai ruba ga chu du du advisor hang kai bei ze anui ngau chu de. Assam ge, Assam ge Hills ge dilangbe tournament ze anui gu CEM Cup de. Anui hela la gene du misongga ze hire tew dibe ramme loan player dibe bambe ziegene, hela la gene du anui lu, anui kangpeu, anui sipeu, Samuel Rasam du seu dadege pechu du du, helak tau ra, anui pau pau heu, maintain peu, helong mak ge lungpeu du, anui lak kai bei ze, lak kai dane pa wangsang lak ti ze, nzikum ge anui, daikau daikau gune, Nagaland gene, mimi dagene player te ke lu, tew kau luge, hekuapeume, ngamki, pe gu ngamki, kai nei ma, chipau lut gene du anui ngau pat ti de. Hewangbe ram gene, anui gu teamme bau, Zeme United Club memberme bau, Assam Police ge, penui hangseruk ngau chang di de. Ketewbei ne lau za, pa kantabe ge pelung kai ze kanta gu career gene, pe gu career teleu ra hangge kantabe ziegene, pa ngkeu kan team du team sau di, pa zau sak du sak ta di ze, kantabe lung pelung kai bambe ziegene, Assam Police recruitment wang ga pai dadege, acheu ze ngau di de. Naikum du hangkat ka ngau si dei da, zai na ram ram chi ram gene du, naikum du hangkat ngau si dei da, chigum ze kansame ram hangge sports gene du misongga ze anui nukri ngau lube ziegene. Anui wang dai ramme rehei du, nang tewchibe gene, ning gu talent gene, nang gu career teleu ra hangge ka ke lei, kacheube ze, rang ai de lei. Zai, aige, Heraka Christian Baptist Presbyterian, kacheube ramme ze, sang kie sang bam de, anui Assam ram ge. Manipur nai Nagaland ga chi sa mak lei. Anui ketewbe ne chi sa lau di za, anui lungchu ra hangge anui tew mak ri lei. Anui a, Zeme kerai ngau ra sona, Presbyterian peu a, Maramme du ngau lei, Kukime du ngau lei. Anui ning ai ke lei. I apau ze, POF gu platform ram gu dau da ni sa sa lei. Anui a, Zeme kerai ngau ra sona, Rasampeu du ngau lei. Anui a Zeme kerai ngau ra sona, Bitepeu du ngau lei. Anui Zeme kerai ngau ra tew ke lei. Kane anui dage division tewbe ze, ai, chiam chiambe kibe, Baptist lei, Presbyterian lei, Heraka lei kibe ziegene, anui ke ke tew ngau sia lei. Dega mai, anui kanghum ramme ne, brotherhood, sikina, mâ de denomination sai mak ge, ngaupui na ke tew ze, ke ke ta ke de sibe ta tew ze, tei ntu ra kabe ge ze, anui helung kai sing ra hangge ningnui di, kiam gai kadai de lei. Zai anui, seasonal player tew mak ke lei. Nria chibang lau ge brotherhood tournament la ra ze ne ki pui nthai. Pesang a ntha tha di cheu mak ke lei. Ntha ma mi gu, nthabe pung chika ze ntha ze. Kumna kumchum kumdai kumeu te hang ai zene, kanthabe na nu kere de du lei. Hemai ge, Anui council, autonomous council lam gene player tewbe gu du, ranggia ze Zeme hangna gu la lei. Sixth Schedule. India ram ge Sixth Schedule mengeu mi seruk mei run lei. Ma anui puiname Manipur ge autonomous council bam lei su du, district council bam lei su Sixth Schedule ma lei. Anui dage Sixth Schedule la lei. India ram ge Sixth Schedule seruk mei sena mei runbe lungki ge player tewbe ge anui Zeme du hangna la lei. Achabe nang zi lei gu ti gu he. Mba gu toi ne. Mba gu da he, nzi gu da he. Achabe benai pa huibe. Achabe pa mai pa huibe pa mai. Azang kana du ze Sixth Schedule gu player hang kelang ai de. Chigum ze azang na gu footstep anui lui ke lei. Mai kan tham ramme tewchi sang wak te. Tewchi sang wak te. Anui practice tew ready ke sona. Zai, mi de tew kesak du anui rei ai ke lei. I mâ ge ke sa nei da leu su du, lumbe ziegene, zai anui gu problem tei tei dibe ziegene, anui sa kam lak ke lei. Misui bra sam, anui puinam du pei kam lak ke lei. Leu su du, wang dai rabe program ga, nangnui ne tew gu lei bei zena, namai ge a suibe ze, wang dai rabe gene i tew ra hangge lung ze, ning lu luigum ze, i tâtew keu gu lei. Nangnui ne Lodiram ground nang lei ze ne du, pei gu, aine, sangme kedeu deume ne, mai, nzie bak rune mak ke, ning bak, kakum bak, hangrum bak, mahur bak, longwang bak, pe bak leine du nangnui ne kelau wang ai ze, kem tew rabe leine ze du, i ne tew bu, Lodiramme ne, i mathai a gu 25 ria la mui, 2025 ria, zai, penui gu me sang du, hebi kanangbe du, anui lam pin theu gu lei kacheube sa bai de. Aine, wang dai rabe Brotherhood Tournament, penui ne organize tew gu lei bei zena, i football ne kum 15,000 ne. 15,000 penui ne peibe ge, wang dai rabe Brotherhood Tournament ga alam bia pi ne i ne first prize sang kai pei gu lei zi sa. Anui chaiki pi nam ramme, anui leusi ran kai mak pe ziegene, namai anui ruage du IPS, IAS tu kat tu ga bam lei. Kane anui puina Manipur ge lung ramme, hechaiki pi de town de city de bam leu su du, penui gu ngamki, team chai sui ze, team chai sui ze. Penui gu ngamki towards the goal kacheube ze penui lung ge bam ziegene, mai anui ruage first IAS tu anui pau Armstrong lei. Mai first IAS anui pau i ngam du, pe ngamki kam lu de, pe ngamki ge pa pak lube ziegene. Chigum ze, anui gu ngamki du, kesam cham bambe ge, nkeune ze, leisi gu ngamki ge anui ran kai ra hangge, nteube ze kam gai de, aigene Assam ka ma de, nteube ze kelum lei.